Assalamualaikum, halo. Hari ini mau buat tutorial mengenai cara instalasi PGPool. Jadi di sini gua akan pakai PGPool 422 dan di sini gua udah buka cara instalasinya. Ini gua pakai Ubuntu 18.04 ya. Nah, di sini yang kita butuhin tuh Mac, command Mac buat compile source-nya. Jadi kebetulan gue pakai versi yang source-nya. Kalau misalnya yang Ubuntu baru biasanya udah ada sih, bukan biasanya ya, tapi gue udah cek udah ada. Cuman versinya tuh masih versi 4.11. Dan ini gue pakai yang terbaru 4.22. Oke, ini udah gue download. Nah, ini cara instalasinya. Jadi kita tinggal buat jalanin command configure Mac dan Mac install. Oke, kita langsung aja ya. Di sini udah ada source-nya. Kita ekstrak dulu. Udah. Kita pindah ke direktorinya. Terus gua pakai folder. Jadi di sini kan defaultnya kan user lokal ya. Gue bikin folder sendiri nanti. Jadi prefixnya gue ganti. Prefix pathnya user local pgpo. Kalau misalnya lo nggak definisi, defaultnya ke sini nanti. Jadi bin terus etc nya pindah ke situ semua. Oke, nah ini udah. Oh ya, di sini ada error. Jadi yang kita butuh tambahan lib lah. Jadi kita install dulu lib pq nya, lib pq yang ini ya. Install, sedang proses install libpq nya. Terus kita configure lagi. Harusnya udah nggak ada error lagi sih, harusnya. Masih ya, berarti ada lagi install libpq. Sebentar, dev. Oke. Oh ya, di sini kalau PostgreSQL doc 10. Nah, sudah terinstall ya. Coba configure lagi. Kalau udah nggak ada error berarti udah bener. Nah, ini udah nggak ada error ya. Oke, lihat udah nggak ada error. Terus selanjutnya kita jalanin command Mac, sudo Mac. Ini sedang proses compile ya. Jadi nanti bakal kebuat di foldernya etc. Folder user local etc. Kalau sudah semuanya dijalanin ya, kayak sampai Mac install ini. Ini harusnya nggak boleh ada error ya. Jadi ketika proses compile ini nggak boleh ada error. Hasilnya nggak boleh ada error. Oh ya, yang belum tahu PGPool, jadi PGPool itu sebenarnya buat pooling koneksi PostgreSQL. Jadi dia itu juga bisa bertindak sebagai HA, hard availability. Terus dia juga bisa sebagai pooling. Oke, ini udah selesai ya. Nggak ada error. Ya kan? Kalau error biasa muncul sih error apa gitu. Biasa kalau ada error munculnya seperti itu. Sekarang kita lanjut ke make install. Nah, oke. Ini sudah jalan semua dan harusnya sudah ada folder PGPool. Nah, ini dia. Sudah ada. Oke, ya.
Jadi kurang lebih cara install seperti itu. Nah, lanjut kita configure perintilannya nih, kayak PGP recovery ini harus ada. Kita install dulu. Tinggal masuk ke folder cd src sql pgpool recovery. Oke, sudo make install. Sebentar, sudo pgpool recovery src sql. Sebentar, ini oh ini nggak ada nih ininya, make filenya nggak ada. Kita coba lihat ya, ini harusnya sebentar, harusnya ada. Jadi kita coba no such file or directory pgxmk. Kita lihat ya. Oops. Nah, ini mesti diinstal. Install dulu nih. Sama ini. Sebenarnya ini sih yang dev ini yang penting. Yang common kayaknya gue diinstal sih. Kita install aja lah. Oke, kita jalanin dulu. Yes. Jadi aku juga sempat kemarin install di server kantor, cuman kebetulan kantor pakai 20 kan. Makanya gue coba dua jenis, yang pakai source, yang pakai bawaan dari Ubuntu-nya. Oke, udah selesai. Sekarang kita lanjut yang command ya. Dan gue inget emang harus ada yang diinstal sih. Seinget gue tuh PostgreSQL dev deh. Nah, ini command emang udah install duluan sih. Coba kita coba lagi ya. Sudo make. Coba. Nah, ini udah tercompile, kemudian kita make install. Lupa. Dah, ini udah terbuat extensionnya. Yang PGP recovery apa sih sebenarnya? Nih. Jadi untuk apa ya, administrasi PGP sendiri sih sebenarnya sih. When you use online recovery, jadi ada kan kadang-kadang kalau PostgreSQL itu modenya kayak master slave gitu kan, ketika master jatuh terus standby jadi master kan. Nah, ketika pergantiannya itu kita bisa lewat PGP itu sendiri. Jadi nge-recovery yang si masternya itu balik jadi standby itu bisa lewat sini. Tapi butuh ini dulu. Nah, kalau udah, kita tinggal bikin extension di template-nya. Kita masuk ke sudo Postgres. Oh ya, di sini gue pakai PostgreSQL versi 10 ya. Jadi biasanya lo bakal ditanya lo pakai PostgreSQL versi berapa kalau misalnya lo pengen define sendiri. Jadi misal 12 kayak atau 11. Dan sini kebetulan gue pakai versi yang 10. Template 1. Oke. Dah. Kemudian lagi ini
Oh, lebih ke opsional sih. Gue nggak pakai karena di sini gue nggak pakai PostgreSQL yang versi ini sih. Karena gue pakai versi 10 kan. Jadi lo kalau yang di bawah 10 mungkin kayak 94 ke bawah atau ya 94 ke bawah lo perlu pakai ini. Tapi kalau gue pakai versi 10 jadi gue nggak pakai ini sih. Lanjut. Nah, ini tinggal pakai aja sih insert log. Tapi ini tergantung ya. Lo PGPool versi maksudnya modenya apa kan, di situ kan ada Slowney, ada replication mode, ada, jadi di PGPool tuh ada tipe-tipe apa namanya, tipe-tipe apa ya, mode lah ya, itu ada. Nanti mungkin di penjelasan selanjutnya bakal gue liatin. Kita untuk sekarang sih ya masukin aja sih, simple lah. Oke. Ada di folder apa tadi? SQL ya. SQL itu ada yang namanya insert log SQL. Oke. Masukin aja. Jadi kalau sewaktu-waktu kalian pakai ini ya nggak apa-apa. PGPool katalog, enggak sih. Ini udah kebuat ya skema ini ya, PGPool katalognya. Oke. Kalau udah ya kalian bisa pakai sih. Kebetulan karena gue nggak di USR local bin, jadi apa namanya, mesti definisi ini ya, help. Nah, ini udah terinstall. Kalau kalian misalnya nggak pakai prefix kayak gue tadi, langsung aja. Itu biasanya langsung ketik PGPool bisa sih. Ini gue tap nggak mau karena emang gue letaknya di USR lokal PGPool. Harusnya kan biasa kan di sini kan USR lokal bin gini. Karena gue nggak pakai itu. Oke, paling dari gue segitu dulu untuk instalasi PGPool. Mungkin video selanjutnya bakal gue demoin cara pakai PGPoolnya ya, yang simpel lah. Oke, sekian dari gue. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.